Silvia, si salvasi. Ngarang gitu, ngarang dong, rasa nabu do, ngayon mini. As, taing di ko. Mini nu shi je kay nung ubi je siya. Icha se nang kau thubi na tra. Nang na pi ko raga ay nung ay kan bra. Ya si tos. Ay matung tau jaro iba. Silvia, nang siya to fasa lo. Mapati rasu, mama na masado, fasa na matawi ko. Fasa lo. Yare. Tsaka tos la. Official na bitaw. Dalang ba? Dalang ba? Tholo sa warim sana si. Hagulo ay bane. Ida pamu. Kaino? Kaino nang toy siya? Ha? Kaino habane nang toy siya? Kaino? Ay kaitorage? Yumda halo. Mimangdane. Fazade. Wam samdane. Yam sangdane masilakano. Wa masa se piyo khoi gi dine yam sangmo puchi gi mingchala mo ri bane. Ado kay daw siya no? Ay nung sibra na. Musiki dorage. Adu de huji mo ne bang du kon to. Puthoro phone du puthoro chalo. Chalo hai bane. Bema, nang la Amina. Hoi babu. Babung. Ai hau jumo lohong ba pam. Ha, Nangi na sana tawru bising se. Babung su sum yang agale. Babung su khangna usina da ba taw bigano. Hau jumo lohong biyo babung. Bema, amuk ta ngai ko. Nang tapto ko, pabung le risidi. Nang tapto ko, pabung le risidi. Ai adu da khangde. Ai yum da phone taw khrabane. Horen pung manga ta ba matam da yum sida kana dan pi bla kane. Hey, Bema. Tap na khanna si kai dorage. Chagi dong ta pabung le ri ko. Babu ah, tam ning na khana ba ya ba wana te se. Babu ah, hau jumo lohong biyo na tra da pha bam to oi ra ro. Bema, pabung na phanna ba sin ni ko. Chagi dong ta pabung le ri ko. Pabung le sidi. Isagi dong ta pabung na kai do hong do ri no. Imau sidi pabung le. Masi. Babong. Ay official lagi. Chalo. Theng rani. Bema. Ya roi, chat pa. Ai office ta changa ma bane. Office ki staff nung loina haram ma bane. Nangi lohong bala ona. Hay faje. Onthona sagre de ko. Babong. Ay luhong birong na si. Babung, ai hu jumo lohong ba pa me. Kari roi na tau ri si. Kari roi na tau ri si. Bema. Pabung hong ke ko. Hong ke ko nang. Hong ke ko. Nang di ngawang rumah le. Cái gì nó vậy? Cái gì? Ijulu. Hay Tao rồi. là ngawang rumah le na. Sure. Ito, ngasi kisah na tanggap sih. Pilih ito. Biar yang tibiar. Lumay ito. Nasano pa masak wajah bampu. Fangjerage. Fangjerage. Ay, bori pangjo ito. Ito, ako yung tuwa ito. Ito cái hai đua cái. Ito, ako yung tuwa mo ito. Haido itaw haido. Ay swai sum le jawrage. Anh sai đấy. Bố kia mà. Ako. Ako. Nang sila ka tayo ba? Nang sila ka tayo na ba?
ꯚꯥꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯁꯤꯡꯒꯤꯗ ꯄꯥꯏꯔꯤꯍꯦ ꯊꯝꯅ ꯂꯣꯏꯔꯒꯦ Kagaya apa lagi? 이놈아, 바zen 포타로코. 나모, 잘래. nupi mai chu nang se nungsi kre da bo nang sin da nang se ai se namdana lu khong ine ko nai ngon da yam hayan drama le ai chalage ko Kaidano chapiridubo. yu thau ge ayo aje ta drone na nana tu le ve kan ji khayang ayong anta chal lom dai tholo ai sofa tu mo ge Kumo hai bane Mino uraga fajadi hai ba Kumo hai bane Kum jibuna Kumo hai bane Ai nai ji arodra Nang hatok pirora Aduh itadi Se tua Soy kare ba nungsi bane Nasi khoi ban chia la da Jadi lao si Kakun Jatuh ada Mi usitte ba Tahawrona Hanuba, 아이고 상검 턱닝이다. Puragi ka drog. Oh, puragi.
ꯌꯥꯔꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯊꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯕꯖꯥꯔ ꯆꯧꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯁ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ 아야. Tôi Thoiba. Cái đây này rồi. Thoiba. Thoiba. Cái đây này rồi. 아이고. Bima. Bima. Cái đồ cái nông bò. Bima. Bima cái đồ cái nông bò. Bima cái đồ cái nông bò. As. Thôi mới đã cãi cái gì không? Hello. Thoiba. Nang cái lagi? Nang kau tu lo? Bima tu. Masang ngam dah na. Namjai tu ular le nam. Lamba, thaujandu hingore. Hujik taina thingnari emni salam nonda. ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ Lehauramni mi huji. Mi mangsidani mi no chakise. ꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯁꯂꯥꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯊꯥꯖꯧ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯣꯠ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯄꯤꯒꯦꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ 잡히오 다모. 아이 잡히오 다모. ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯀꯟꯇꯣ ꯀꯀꯥꯎꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯅꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ Nơi ở ra ngoài với số lại Imong sẽ một thôi ngoài mà rồi Thôi ba Ở ra ngoài với cái wari sẽ Pun nak kami nasi Ở ra ngoài ba Wari pun waktu hai biu ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯔꯣꯟ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯌꯥꯟꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯗꯨꯅꯤ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯍꯣꯡꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧ Madunani Thaujalgi imong kairi basi ꯑꯦꯔꯥ ꯊꯧꯖꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯟꯅꯒꯨꯝꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯐꯕꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯔꯣꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯌꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ
ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯎꯕ ꯊꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯅꯪ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯎ ꯔꯁꯤ ꯂꯩꯕꯤ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯗꯪ ꯃꯥ ꯈꯪꯉꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯁꯥꯒꯤꯕꯨ ꯋꯥꯒꯦ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯃꯣꯅꯒ ꯅꯊꯟ ꯆꯠꯀꯦ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯃꯥ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯤꯗꯟ ꯁ꯭ꯋꯤꯠ ꯋꯥꯏꯐ ꯑꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯪ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯥ ꯂꯨꯔꯨꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯁꯦ ꯅꯣꯠꯕꯨꯛꯇ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯦꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯆꯥꯔ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯆꯥꯔꯁꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯤꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏꯕ ꯊꯤꯟꯍꯟꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯣꯛ ꯆꯥꯔ ꯍꯟꯒꯦ ꯌꯥꯔꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯗꯣ ꯊꯛꯆꯜꯂꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯅꯣꯠꯕꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯕꯣ ꯁꯤ ꯄꯨꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯃꯝꯃꯨ ꯂꯤꯌꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒ ꯁꯨꯡꯀꯥ ꯀꯥꯗꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯅꯝꯃ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯎꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯊꯦꯡꯅꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒ ꯑꯝꯇ ꯀꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯁ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯎ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦꯅ ꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯍꯨꯝ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁ ꯑꯥꯏ ꯂꯚ ꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯏꯅꯝꯃꯗ ꯑꯥꯏ ꯂꯚ ꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯊꯦꯝꯃꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯥꯁꯟꯅꯗꯕꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯥꯁꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯑꯣꯛꯇꯣꯗ ꯀꯣꯛ ꯍꯜꯂꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯁꯜꯂꯛ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯒꯁꯦ ꯅꯧꯊꯣꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯗ꯭ꯔꯃꯥꯗ ꯀꯦꯜꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯥꯏ ꯊꯧꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯊꯧꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯅꯣꯐꯦꯂ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯖꯥꯠꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯉꯁꯥꯏꯕꯨ ꯅꯪ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯎꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯂꯥꯎ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯕꯨꯗꯪ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯎꯁꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯣꯏꯅꯤꯡ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯇꯥꯟ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯨꯁꯤ
ꯂꯥꯎ ꯂꯩ ꯇꯥꯎ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯇꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯇꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯂꯨꯝꯕꯅꯦ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯁ ꯀꯣꯏꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯅꯍꯥꯟꯗꯅꯦ ꯃꯤ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤꯅꯦ ꯃꯤ ꯃꯤ ꯅꯣꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥꯕꯨ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯎ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯡꯖꯕꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯛꯑꯦ Ai bungo. Kari hangmuno. Kay leire. Kay daw wala ko na noybo. ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯁꯨꯝ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯈꯤꯕ Sida imanabam jangi ba. ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯝꯕꯅꯤ Sorry ba yuma sila leire siya. Lupa ito. ꯊꯣꯛ Tu. Si ubra. ꯎꯖꯩ Ano si ubra? Asiga. Ako ne leire siya. ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ